Утуйан турдахпыт ахсын халлааммыт тымныйан иһэр. Бүгүн Дьокуускай куоракка сөрүүн, ардахтаах, туманнаах сарсыарда буолбут. Биһиги аһаҕас эфирга Стерх микрорайонуттан тахсабыт. Бүгүн сарсыарда биһиэхэ ыал ийэтэ Альбина Афанасьевна бу дьиэ тутуллубут историятын, бырайыагын уонна Моҕол ураһа биир иэдэһин тигэ сылдьар кистэлэҥнэрин кэпсиэҕэ. Ити сарсыарданан Альбина Афанасьевна хайан настырыанньаҕыт хайдаҕый? Аха. Бу сарсыардаҕыт хайдах аҕаланнай? Туманнаах үчүгэй бай сибиэһэй салгыннаах сарсыарданан аҕаланна. Биһиги офсенэн бэйэбит эрдэһи дьоммут иккиэн Таатта баайаҕатыттан Таатта улууһун ытык кырдьаҕас баайаҕатыттан төрүттээхпит. Аҕабыт Андросов Игнатий Поликарпович үлэтигэр билин барда. Оҕолорбут үһүөн үлэһиттэр. Бу дьиэҕэ дьиэ тутуутугар хаамыы улахан оруолуттан оҕолорбут ылбыттара. Кинилэр баҕаларынан биһиги уопсайынан 20 сыл Саха сирин соҕуруу куоратыгар олорбуппут. Саха сирин соҕуруу куоратыгар Нерюнгригэ 20 сылы быһа олорбуппут. Онтон Бу 2016 сыллаахха саҥа көһөн кэлбиппит. Ол иһин биһи өссө тутуубут ситэрилэрэ элбэх, бүтэрэ ыраах. Проекпыт оҕобут проегынан иккис оҕобут архитектор үөрэхтээх, кини Хоҕуруу Хабаровскай куоракка уонна Владивосток куораттарга кинилэригэр кыһыл дипломунан бүтэрбит архитектор оҕолоохпут. Ол оҕобут биһи баҕабытын барытын учуоттаан, биһи туохпутун барытын тутуһан проект туохпутун кыахпытын учуоттаан уонна бэйэбитигэр сөптөөх гына бу дом для родителей диэн проект айбыта онтугабытын олоххо киллэрээт ол 16 сыллаах хаһаҥа көһөн кэлбиппит. Учаастакпытын булаан эдьиийбит учаастака баар этэ. Ону биһиэхэ бэлэхтээбитэ. Ол иһин эдьиийбитин аалаха махталлаахпыт. Ол иһин бэлэм учаастакка биир сайын устата дьиэ туттан киирбиппит. Бу барыта талах талаҕынан бүрүллүбүт, хатыҥнардаах уонна инчэҕэй уулар сирэ этэ. Ол иһин барытын отсыпка кутуллубута, отсыпка куппуппут бастаан. Бу дьиэ иэнэ төһөнүй? Бу дьиэ иэнэ 120 квадрат, гаражпытын кытта холбуу турар гына проект. Ол материалбытын иэнэ учуоттаан, кыахпытын учуоттаан. Ол иһин гаражпытынан холбоон 120 квадраттаах икки этээстээх дьиэ. Онтон олорор сирэ 90 квадрат буолан таххар. Альбина Афанасьевна, онтон бу дьиэ тутулларыгар биһиги дьахталлар чэ мас уурбаппыт, оскуома хаайбаппыт, ол гынан баран туох көмөнү оҥоруохтаахпытый? Дьэ, ну, мин бэйэм тэбис-тэҥҥэ сылдьыспытым диэхпин сөп. Олох хомуйанан эппэппин, тэбис-тэҥҥэ дьиэ тутуутугар төһө да кыайбатарбын илии-атах барытын буолбутум. Бу кырааҥҥа кутан тураммын үөһэ мас бэрэбинэ таһаарыытыгар кытта үлэлээбитим. Оҕолор барытын бэйэлэрэ аймахта оҕолорбутун көмөтүнэн туттахпыт биир сайын устата тутуу диэн күстээх үлэ этэ. Уонна биһи хаҥа көһөн кэлбит дьон манна элбэх билэр-көрөр дьоммут аҕыйах буолан аймахтарбыт уонна табаарыстарбыт көмөлөрүнэн тутуллубута. Ол уже кыһын кыстаатахпыт уже. Сөп, ол диэки баран иһэхайыҥ. Бу сибэкки арааһын үүннэрэр эбиккин. Оннооҕор бүгүн сарсыарда бу азиатскай лилия тыллыбыт. Ханнык сибэккилэр көрүҥнэрэ баалларый? Бу петуниялар көрүҥнэрэ бааллар. Араас көрүҥүн, араас дьүһүнүн. Бу дьүөгэм наһаа сибэккини сэҥээрэр олох саат дьэ кинини устуоххутун сөп этэ. Наһаа үчүгэй дьүөгэлээхпин. Кинини ымсыырабын, ол иһин кини туохтарыттан ылыллыбыта. Рассадатын череноктарын үүнэн эрэр уһаабыт череноктарын биэрбитин силистардаммын быйыл петуниям наһаа үчүгэйдик үүннэ. Бу была плетистая лобелия диэн эмиэ бирээмэ шар курдук, шапочка курдук үүнэн таҕыста дии. Хаһыҥ түспүтэр аатта гынан баран хагдарыйбакка тураллар эбит. От эти киэһэтин сабабыт, төрүүн киэһэ буолаары гыннаҕына сабабыт. Петуния упсэнэн тугу сөбүлүүр эбит. Постоянно кыра сииктээх булуохтаах. Наһаа хара курда-курда уу кутуо хохтаах эбиккин. Бу хари бу хатыҥ буоллаҕына биһи аамана кэлэбитэ маны хатыҥнардаах этэ. Отсыпкабыт дириҥэ хорудаттан көрүөххэ сөп. Кинини биһи харыһыйаммыт уопсайынан мастарбытын отторбутун төһө кыалларынан хааллара сатаабыппыт. Биһи именно дьиэ оннун эрэ барым мэһэйдиири эрэ ылбыппыт көҥүлүнэн уонна аҕатын барытын хааллара сатаабыппыт. Бу олүһүн бу наһаа уута силиһэ хантан да силис уулбат диэммит туох баар уубутун барытын бу хатыҥмытыгар кутаһатыыбыт. Хатыҥмыт тыыннаах турдун диэн. Кини бу бетон аннынан иин барда силиһэ бардаҕа дии бүөлэнэн хаалар. Бу киһи хаамар иһэрин Бу бартын бэйэби бетон куппуппут уонна отсыпка упсэнэн кумах буолан хайыр эбит. Дьиэҕэ кумах наһаа киирэр. Ол иһин төһө кыалларынан плитка уура хатыыбыт, төһө хатыырбытынан хантан булбуппутун эргэ да бу плитка да буоллар хин туһаҕа таһааран арый кумахпын аччата хатыыбын. Онно бу Бу бархатсы үүнэн турар. Бу бархатсы туох Ото бэйэм рассадаларым. Дьэ бу азиатский лилиям бу тыллан кэллэ. Бүгүн ровно эһи кэлэргитин билбит курдук тыллан эрэр. Бу азиатский лилиялары ол дьүөгэм олордор. Киниэхэ был ыалай клумба бар. Мин онон хам сыраммын ити аллара улахан клумба оҥорбутум. Онтуган быйыл хас хаар элбэх буолан ууга баран хаалбыта. Ол иһин саҥаттан илиибитинэн түөрэн ыламмын бу олордубутум бу иһиттерге көһөрбүтүм. Бу многолетник кини хас хыл баҕар таххан төрүү-төрүү элбии турар. Ну бу Дьүһүнэ арааһынай буолар Аха балаҕан ыйыгар тыллар эбит да. Аха, былырыын эмиэ хойуппай балаҕан ыйыгар онугар өссө тыллыбыта эмиэ. Төһөр маннык кибиккилээх турарый? Наһаа уһун буолбатах, икки нэдиэлэ турар буолуо. Онтон арый мөлтүүр. Альбина Афанасьевна онтон бу Бу буоллаҕына, бу отсыпкабыт отсыпкабыт били киһи хаамтаҕын аайы кумаҕа хаккырыы турар буоллаҕа дии. Ол иһин киһи биһи ону бөҕөргөтөөрүбүт. Оҕобут да идеятына маны манны кыныаххын сөп диэн оҕом идея укпута. Архитектор оҕолоох буоламмын халбаҕа сүбэлэтэбит. Бу буоллаҕына туох баар технологиятын барытын тутуспуппут. Бу газон ал икки сылын үүнэр биһиэхэ. Былырыын буоллаҕына отсыпка кытыытыгар геотекстиль диэни тэлгэппиппит. Ол геотекстиль буолаана били тугун тутар, сирбин тутар буолла дии. Геотекстиль строительный тэлгэтэҕин, онтон георешетка диэн баар атыыга. Маннык дорожный били пластиковай решеткалар. Ол решетка тэлгэтэн баран бор сиделэн куппуппут. Ол үрдүгэр ол борум мэлэ туруо да өлүһүн газон ыспытым. Дэлбэх ууга наадыйар, наһальбэх ууга наадыйар. Ону биһи манна водопровод суох. Самай бу стех микрорайоҥҥа олох проблема. Водопровод суох буолан уу кутутарыы проблема тыйар. Күн айы кутаҕында ууну? Ох, уум суох буолан вообще быйыл кураната кураната куттум. Олох наһаа көстүбэт уубут буолла дии. Онтон бу Кырыллар уонна өссө хайын сута хаста да кырыллар. Бу күһүҥҥүбүн ити кырылла илик. Сен онтон бу септиги бүөлэтен хачуйты кибеккилери үүнэрбиккен септик баара даҕаны көстүбэт эбитти. Уопсайынан онно планнаахпын көстүбэт гына бүтүннүү үрдүнэн төгүрүччү үүнэйэ олордуохпун баҕарабын. Ол диэки барыаххайыҥ. Билигин буоллаҕына өссө туохпутун көрдөрүөхпүт. Уонна туох газону ким баҕара үүнэриэн сөп, ол гынан баран хайыахха наада эбит. Биһиги условиябытыгар сөптөөх тугу олордуохха наада эбит. Бу хайын буоллаҕына аҥар түө былырыҥҥым таххыбыта үөһэ өттүн буолан тоҥмут быһылааҕа эбит. Ситэ тахсыбатаҕа. Онтон эбии ыһан биэрбитим буду тарҕайдаммыт сирдэригэр. Ханнык ыйтан ыстакка Ханнык баҕара хайыҥа ханнык баҕара кэмҥэ ыһыахха сөбөбүт. Тоҕо диэтэххэ мин былыр хайын хойутуу баҕайыспытым. Хаһан ол буорбун сирбин бэлэмнээммин. Онтон хин икки сылар үүнэн таҕыстаҕа дии. Ол аата хаһан баҕара ыһыахха сөбөбүт. Бу балааны септи хаһарга сирбит барыта харааран хаалбыта, буорунан көрөн турбута. Өлүһүм манна бу эми хатыҥмын хааллара хатаабытым. Ити кэннинэ хатыҥнарбын, талахтарбын хааллара хатаабытым. Уонна банныгар эмиэ геотекстиль диэн били садовай геотекстили укпутум. Тоҕо диэтэххэ били сыыс от үүммэтин диэн. Уонна шубенканан киэргэтэн бу манна арааһына үүнээлэр эбиллэн иһиэхтэрэ. Өссө кэҥэтэр былааннааххыт? Былаан элбэх. Бу диэки барыаххайыҥ. Билигин буоллаҕына бу дьиэ отсыпкатын кытыытын хайдах киэргэппиккитин көрдөрүөхпүт көрөөччүлэрбитигэр анаан. Альбина Афанасьевна, бу таастары хантан хомуйбуккутуй уонна бу таастарына маннык киэргэтиэххэ сөбөбүт дии? Бу отсыпканы өссө биир көрүҥ киэргэтии киэргэтии диэн буолбатах, бу бөҕөргөтүү диэҥэ киирэрэ буолуо. Подпорная стена нуччалыы эттэххэ сөп. Биһи отсыпкабыт эмиэ бурдук наһаа киэҥ территорияны ылбат буоллаҕа дии. Бу манна ровно задний двор тахсыахтаах. Ол иһин ону даже бу кини оклад анныгар хаалар гына расчеттанан турар. Ол иһин бу оцинкованный боробулуханан дьааһы курдук быһан оҥоро оҥороҕун тааһы. Хаалаан, бу тааһы булааны биһи Владимировкаттан икки хайыны быһа таспыппыт. Кыра-кыралаан аҕыйахты устуканы көрөн Владимировка тыа быыһыгар сытар таастар иҥин хомуйабыт. Уонна бу бастаан бу территория кэлэрбитэр ити суол кытыытыгар эмиэ таастардаах этэ. Ону туһаҕа таһаарбытым. Уопсайын тааһын аһаа сөбүлүүбүт. Араата Саха сирин оҕуруу куратыара олорбуппут таайар быһалаах сөбүлүүбүт уопсайынан. Ону бу наһаа сүдү тутар быһаас уу кэлбитэ бу өттүбүтүгэр ону олох бу тутан акылаатым сигирбэтэх буладьар сыпкам хаккыраабатаҕа холобур. Кырыһай бааты көстөр эбит уонна. Бу көрөөччүлэрбит ыйыталлар, Лилияны хайдах кыстатарый түөрэн ылан дьиэҕэ киллэрэр дуо дииллэр. Хуох түөрэн ылан, дьигинэн кини олох сиригэр, ону үүммүт сиригэр кыстыыр. Ону били ууга барбыт буоламмын мин ити хостообутум. Быйыл буолан интигэбин ыламмын олох сиргэ лэппэччи сиргэ олордуохпун наада хостоон ити иһиттэри байдары сиргэ олордон кыстатыахпын наада. Кини таһырдьа кыстыыр. Саха сиригэр талбыт үүнэр. Бу материал төһө бу геотекстиль наһаа бөҕө бу именно бу сир ыйааһыммын тутар тутар Ыйааһынын тутар сирим сирбэр дьөлө түспэт гына барытын тутан турар хаамай наадалаах. Бу биһи маныгы наһаа элбэҕи туттабыт, хас газону мааны гети. Өссө бу габион анараа эркинин барыта эмиэ маны габион буолуохтаах. Ону пока кыалла иликпит өссө оҥоро иликпит ити. Тутар, наһаа үчүгэйдик тутар. Онтон дьиэ бу эркинигэр туох тутуллуохтаах? Туора тутуллаары турар быһалаах дьиэ. Задний двор диэн нуччалыы эттэххэ не дииллэр, оттон оҕобут проега барыта баар иннэ көрдөрүөхпүт. Бу мантан Тирээсэ курдук аһаллан мангальный зона тахсар сир баар буолуохтаах уонна туох баар буолуохтаах. Сынньанар. Сынньанар сир. Бу үөһээ түөр эмиэ сынньанар сир оҥоһуллуохтаах. Ону пока оҥорон хаһан оҥорорбут пока биллибэт, ол гынан былааҥҥа баар барыта сыыйа оҥоруохпут буолла. Оҕуруот диэн миэхэ суох, оттон ол водопровод да суох уонна сирим даҕаны ууга баран быйыл улахан туох да суох. Ол оннугар бу сибэккилэри сөбүлээн олордор Сибэккилэри бу отсыпкам үрдүө дьиэм тулата тулууру сибэкки олордобун утта. Бу эмиэ олус кырыһыба сибэккилэр тураллар. Алиссум турар. Уонна тыабыт айылҕабытын олох бэйэтинэн хааллара хатыы кыһанна хатыыбыт. Ото бу отсыпка үрдүгэ түһэни. Ой, ону олох билбэппин. Это метр курдук баара ду Икки метр, полтора метра бар быһылах дии. О, на 2 метр, о, метре баара ду. Билигин боллаҕына дьиэҕэ киириэхпит. Дьиэ бырайыагын Дьиэ проегын өссө төгүл көрөөччүлэрбитигэр анаан көрдөрүөхпүт. 18 бурустаах маһынан тутуллубута. Үрдүк ди. Үрдүк, тоҕо диэтэххэ дьиэ сыл аайы мас дьиэ уопсайынан хайыыр эбит куурар, хатар. Ону баты суоттаабыта, кэнники бу баччанан аччыахтаах диэн ону суоттаан бастаан өссө ар үрдүк кыратык аччаабыт өссө үс төрдүс сылыгар кыччыр була дьиэ усадкалана били түһэр дьиэ түһэр була мас дьиэ куурар уонна хатар диэн ону суоттанан турар. Сып-сырдык бу күн тахсарын барытын суоттаан, миэхэ маама аһырдыкка иистэнэригэр да наада, үүнээйигэр да наада диэн барытын күн тахсар өттүнэн барытын түннүктэрбин улахан гына оҥорон, мин баҕа санаабын барытын толорон, оҕом оҥорон биэрбит проегынан ити оҥоһуллан турар. Өссө иһитэрэрбит элбэх, маны тамбур оҥоһуллуохтаах, туох оҥоһуллуохтаах. Бу проект ойуута бу турар. Хаһан манныка тиийэрбит арыйча ыраах. Хайан да обшивкаланар гына бастакыттан былааннаах этэ. Инник дьүһүннэнэн хас биирдии үүнээйим ханна турарыгар тиийэ барда миэхэ былааным оҥоһуллан турар. Бу сибэкки уурар дьаһаттарбар тиийэ ханна туум кыра-кыралаах иһин оттон көҕүрэтэр курдукпут даҕаны иһин бир ыраахпытытта. Дьиэни маннык анал бырайыагынан туттарар арый чэпчэки да буолуо дии. Аха, проегынан туттарыахха наада. Тоҕо диэтэххэ, даже мебель атыылаһарбар миэхэ хас сантиметрдааҕы ыларым уже проекпар суруллан турар. Олох тугу даҕаны мээлэ ыыппаппын диэби курдук. Холобур, бу кухня атыларбар бу холодильник таһыттан мин тоҕо маннык балаһыанньаны бу түннүк аннар бу майкалаах гына бэйэм баҕарым этиһэп. Бачча үчүгэй айылҕаны көрөн тураммын иһит суйарым наһаа үчүгэй буолбатах да ас астыырым диэбиккин. Холодильниктан ыллым, испин маны риэрдим, сууйдум, астаатым, оһоххо уурдум. Барыта ити даже бу барыта барыта былааннанан турар холобур. Ол иһит уйарга манна чэпчэки буолуо дии. Айылҕаны көрө-көрө Оны манан наһаа үчүгэй чычаахтарым кэлэллэр диэр ба ымыы чычаахтарым диэн чычаах баҕа кэлэр кыһыннары хайыннары. Альбина Афанасьевна, эн бу норуот уус-уран ай оҥоһуктарын маастара буолаҕын. Аха, эн оҥоһуктаргын хаста даҕаны биһиги саҥа күн биэриигэ устан турардаахпыт. Бу билигин дьэ эн хаамай улахан үлэни оҥоро сылдьаргын көрдөрүөхпүтүн баҕарабыт. Көрөөччүлэрбитигэр анаан Моҕол ураһа иэдэһин биир эркин. Хаппахчытын Хаппахчы иэдэһин биир эркинэ. Маннык хаһааҥҥыттан хаҕалаабыккыный уонна билигин төһөлөстүҥ? Бу саамай сүгүрүйэр ытыктыыр киһим онтон Мандар Мандар Уус. Олох убайым кэриэтэ кыра эрдэхпиттэн саныыр киһим. Кини баайаҕа буоламмын кинини кытта бииргэ ыаллыы олорон улааппытым. Кыра эрдэхпиттэн кини оһуордарын көрөн улааппытым. Онно буллаҕына бу кинигэтэ даже тахсыан иннинэ кини биир киэһэ миигин ыҥыран олорон ыйыппыта. Э кинигэтин рукопиһын ахтарбыта. Уонна тыы туох да үчүгэй бачча үчүгэй хаһан турарын көрөрүм буолла диэбиппэр көрүөн эрэ дуо бэйэн тиксиэн дии диэбитэ. Ол иһин мин олох улахан ытык иэстээхпин дии сананаммын бу миэхэ маннык чиэс өссө тиксэрбиттэриттэн наһаа дьоллоохпун. Миэхэ бу биир хаппахчы диэн бу кыыс оҕо хаамай сып-сырдык ыпраас киһи дьаа кирдээн хаамай ыраас эйгэтэ кыыс оҕо уйата буоллаҕа дии эдэр оҕо онно аҥар иэдэһэ диэн уҥа иэдэһин мин тигэр бу туохха тиксэ сылдьабын. Күүстээх үлэ бу уопсайынан уустук үлэ төһө да кыра оҕус размердаан наһаа өр үлэлээтим быйыл кыһынтан быһа тохтоло суох истэнним. Маны аҥардас мин дьигинэн туос маастара буолбатахпын эрээри хахалыы өбүгэ ииһин барытын хайыыбын сэҥээрэбин сатыырбынан оҥоро сатыыбын. Манна элбэххэ үөрэнним даҕаны, наһаа элбэҕи биллим даҕаны. Уонна биһи төрөөбүт баайаҕабыт бары дьонноро бары истинэ сылдьаллар билигин. Бу ый бүтүүтэ Моҕол ураһа былааҥҥа киирэр киирэр былааннаммытынан тутуллан бүтүөхтээх диэн. Ол иһин наһаа ынырык эппиэтинэстээх ыгыллыылаах баай күннэр. Туох баар түөлбэлэринэн бары үлэлии аҕай сылдьаллар. Ол таспа туос тигиитигэр улуус бары маастардара бары кытыннылар. Улуус бары маастардара үлэлии сылдьаллар. Манна мин Арчы дьиэтигэр эмиэ уонча чүчэҕэ таспа туос лентатын тиктэрэргэ көмөлөһөн, сүбэлэһэн, көмөлөөн тикпиппит. Ол ол оннук аҥардас таспа лента таспа метр на метр тигиллибитэ 300 штука буолуохтаах. Бу наһаа элбэх үлэ батта. Бу норуот күүһүнэн түгүллүөх тутуллуохтаах бураһабыт. Ураһа тутуллан бүттэҕинэ маннык буолуохтаах дии. Бу Мандар Уус миэхэ өссө бу бастакы эскизтерин бэлэхтээбитэ. Ону бу көрдөрөбүн. Дьэ, онтон мантыкабыт тутул тигиллэн бүттэҕинэ хайдах буолуохтааҕа эмиэ баар этэ дии. Тигиллэн бүттэҕинэ примерно бу бастакы эскизтер буолан арый мантан уларыйыылаах кинигэҕэ. Ол гына маннык курдук бу холобур хаппахчы аана диэлэ диэн буолар. Кыыс хаппахчыта аана мана ыйанан турар, бу хамсыыр. Бу үөһэ өттө сүүһэ диэн буолар. Бу хаҥас иэдэһэ, уҥа иэдэһэ диэн буолар. Эҥээрэ дииллэр. Уҥа эҥээрэ. Мин була бу биир эҥээрим бу тигэ сылдьабын. Ааммытын балаана Уус Алдантан Колодезникова диэн народ мастера тигэ сылдьар. Үөһэ өттүбүтү сүүспүтүн Уус Тааттаттан Малышева диэн мастер тикте. Кини уже бүтэрбитэ. Уонна бу баайаҕаттан Прасковья Петровна эмиэ аҥаар өттүбүн. Биһи кинини кини кини кытта үйдүкчү тэбистэн буолуохтаахпыт олох. Ону бу кыайан пандемиянан да кыайан барбатым, уонна кыайан суол да куһаҕанан кыайан айаннаабатым. Оны аныгы үйэ буолан сибээс нөҥүө оттон хөп түбэһэр ини, оттон түбэстэҕин хатанар. Оло үйдүкчү буолуохтаахпыт миллиметр. Үрдүгэ түһэнүй? Биһи биһени метр хеттуон аҕыс буолар, кэтитэ хеттуон аҕыс сантиметрдаах буолар. Дьэ маны таһынан кини ол хас ураһа Ураһа хас биирдии оронун нааратын үрдүнэн биирдии улахан испэт туостар диэннэр бааллар. Дьон улахан маастардар бары үллэстэн тигэн түгээх аһыдьаллар тикпиттэрэ даҕаны улус атын улустартан эмиэ тиксибиттэрэ. Ото бу оҥоһук туостан эрэ буолбакка араас материаллар киирэллэр эбит дии. Бу маны кытта үлэлииргэ бу сүлүүдэ диэни тутуннубут. Былыргылыы былыргылар бары бу сүлүүдэ диэни туох диэххэ өбөйүтэ буолла таас буолбата туох эрэ туох буоларый бу маннык сиргэ баар буолар кумахтаах сиргэ бу сүлүүдэни баайаҕа тугун киэнин барытын биалдантан табаарыспыт нуучча уола булан тик биэрбитэ. Ол иһин бары ону үллэстэми бу тигэ сылдьабыт. Бу хабаччыгы барытын тустууна слой-слой араараҥын, ити хас ойуу аайы барытыгар иҥиннэрдибит. Бу көр, былыргылар ини кылаба күн отуор кылабачыйан турар курдук болар. Кадыр фольга курдук көстөр хеп. Оны тиктеххане күн отуор кылабачыйан күлүмүрдэн көстүөхтээх эти. Сүлүүдэбит холобур быһытар Аха, барытыгар бар ити. Аны болан бу манна биһине арыятыннааҕа диэн бу биһи манна хас оҕуруотун аайы иҥиир сабынан тиктибит. Иҥиир сабы хатыына аа маҥнай биллим, хайдах иҥиир сабы хаталларын билбэт этим. Наһам билиэхпин баҕарар этим, ону хата биллим. Иҥиир сабынан хатан оҥордубут, тиктибит. Бу үрүҥ уонна хара өҥнөөҕө иҥиир сабы. О, ити иҥиир сап, ити сиэл, сиэлбит сиэл, ситиибит сиэлинэн ситииһэ. Иҥиир сап бу именно оҕуруота туһунан иҥиир сабынан тигилиннэ. Бу хыдьар. Аха. Аны ситии хатыыта эмиэ наһаа уустук. Бу аҕыс эрэ штука кыл кыл буолбатах сиэл үрүҥ уонна хара сиэли тустуһан хатаҕын. Бу маннык сап курдук буолуор дылы бурдук хатыллан оҥоһуллар. Бу наһаа элбэх бириэмэни уонна тугу ылар. Наһаа элбэх бириэмэ манна барар. Ото бу сүлүүдэ чапчараасчы ону тигэргэ алдьана сылдьыбатта. Улаханнык алдьаммат, оны оттон иннэн ньэр хиригэр хайаамына хатыыбыт, таарыйымына хатыыбыт. Кыбытыллыахтаах кини кыбытыллар эбит былыргылар ону кыбытан турараллар эбит. Колор бу Аха, ити кылабачыйан ити быга. Бу наһаа элбэх кымырдаҕа сойууну оттон хахала. Бу бу 200 сыл анараа түөр хайдах маннык үчүгэйдик оҥороллорун хатаан абаппын мен билиҥҥи үйэҕэ олороммун олох наһан киһи сөҕөр эрэ үлэтэ дии. Хайда былыргылар маннык тигэн киэргэнэн олороохтообуттара буолла. Онтон бу үрүҥ уонна хараҥа өҥнөөхтуу сэбитти бу краскалаатыгыт төбөтөр бэйэтэ маннык өҥнөөхтуу. Дьиҥинэн хатырык уутунан краска буолуохтаах былыргылар оннук оҥороллор эбит ити хараҥа дьүһүннээҕин. Ону биһиги аныгы үйэҕэ буолан арый туос краската диэни ровно баайаҕаттан төрүттээх оҕолор айбыттара, онтугабытын туһанныбыт. Уонна бу тириитигэр тус-туспа трафарет түһэрдигит. Трафарет бу пробойник диэн туох тимиринэн туох оҥотторобут, уустарга оҥотторон баран онон саайыы. Саайан. Бу өссө кытыым оҥоһулла илик, мин өссө успейдырым, успейдыахтаахпын, то хайдах да буоллар. Бу сибэкки ойуута, бу хаҥнык ойуу диэн. Оны сенин туох баар сиикпит тигиитэ барыта күн хаамыытынан, күн тахсыытынан барар. Хас биирдии сиик барыта суолталаах. Көрөөччүлэрбит суруйаллар, Альбина Афанасьевнаны көрөн наһаа үөрдүбүт дииллэр. Сорох көрөөччүлэрбит ыйыталлар, бу септига хас кубтааҕы уонна ханнык материалларынан оҥоһуллубутуй дииллэр. Септикпит бire 10 кубта умнубуппун, 10 кубтаах балах улахан. Уонна буоллаҕына ити дьоннор наар тэһэн кэбиһэллэр дьигинэн олох тэһиллиэ уохтаах, олох бүтэй буолуохтаах. Уонна туох полистирол тимир лиис улахан лииһинэн хакастаан оҕотторбуппут. Таһынан полистироллаах уонна те хаптаһынынан бүрүллүбүтэ. Кыһын тоҥмот. Кыһын тоҥмот. Арба дьиэбит тугугар этиэхпин баҕаран ити эковатанан оҥоһуллан турар биһи дьиэбит барыта муосталыын, үөһэ даҥныын барыта эковатанан эрэ туттуллан турар. Хүрбэччэ сантиметрдаах эковата эрэ уонна туох суох. Сылаас. Сылаас. Аха, Альбина Афанасьевна, онтон бу үлэни хастыр да хастан аҕалыыгыный? Күнү быһа тигериҥ буолуо дии? Күннэри, түүннэри тигебин. Успейдаабаккабын билин олох хойукка дылы тигебин. Боҕом Таяна Москваттан кэлээджэр, оҕолорум үһүө Москваҕа олороллор. Үрдүк үөрэхтэринэн, талбыт идэлэринэн бары үлэлии сылдьаллар. Улахан уол индрайвер сыһыары разработчиктарын халайааччыта. Москва көһөн барбыта кэргэнинээн. Кыра уолум архитекторым эмиэ Москваҕа үлэлии сылдьар. Онно Яуза проект диэн архитектурный бюроҕа үлэлиир. Онно да олороннор олох бир чупчугастар, хас боппуруос аайы кэллэри оҕолорбор эрийэ турабын. Уонна бу кыра оҕобут Таяна Андросова билиэн хата бу пандемия буолан удаленно үлэлиир буоланнар бэйэм аттыгар баһайын көрдүм. Бир оҕобун көрбөтөҕүм 2 сыл буолла. Бу улахан уолу уонна Таяны быйыл кыһайын көрдүбүт. Мантан удаленно үлэлии олорор. Ото Таяна бу тигиллиитигэр кыттыыныларды. Таяна наһаа фитнестээх үлэлээх. Ан международная компания, аудиторская компанияға үлэлиир. Ол быыһыгар кып московский временен даже үлэлиир, 12 хаҥа бүтэр. Онно ол онтон түүн бириэмэ оттоҕуна кып кыратык бу кини хатаан көмөлөһө атыр. Көмөлөһө сатыыр. Кинилэр кыра эрдэхтэриттэн миэхэ олох илии-атах буолбут дьоннор. Уолаттар кып-кыра эрдэхтэриттэн ким да телевизоры мээлэ көрөн олорбот, олох илиилэригэр сиэллэрин туппутунан олорон ааҕа наар сиэл баайа дуу, оҕуруо ааҕа дуу, бары оннук дьарыктаах улааппыттара. Таяна бу сиэли хатар төһө уустук эбитий? Аан бастаан кырдьык уустук этэ, ну, потому что, ну, человек ди. Потому что, когда начинаешь, всегда тяжело было. Ди. Тут нужно сначала аҕыс штукалы или хара сапка 12 штукалы ааҕан, баайаҕан, онтон аҥаардаан бараҥҥын техникатын сатыахтааххын иһин биир. Ну, потом со временем үөрэнэҕин. Мин мамам хатыр буолан, онтон мин эмиэ хатыр буолан. Оксен наһаа дьоҕурдаах творческий бэйэми көрүүлээх кини быйыл это ис бириэмэлээх ола истини дебит ону пока олох бириэмэтин наһаа ыгым олүһүн кыаллыбат а так көрүү көрүү бар кини наһаа үчүгэй хартыска түһэринэн быһайын дьарыгырда быһыгар наһаа үчүгэйдик көрөр бары да көрөллөр оннук үчүгэйдик көрөллөр. Альбина Афанасьевна онтон бу үлэни төһөр хассыарда эрдэттэн тигэҕин дуу эбэтэр Эрдэттэн. Эрдэттэн аҕалыбын. Күнү быһа олоробун. Наһааннарык түүн хойукка да олоробут. Биһи вообще наһаа хойут бүтэбит. Иим бүппэт. Олох хаан да бүппэт. Мана ханаабытынан утуйабыт, мана ханаабытынан турабыт. Хаан бүтэн фу диирбин наһаа кэтэһэбин. Барыта бүтэн барыта ураһабыт табылларын аны кэтэһэбит аттан. Уонна бу маннык тиктэххинэ дуоһуйуну ыларыҥ буолуо дии? Аха. Дуоһуйабын, наһаа сөҕөбүн. Уонна мин бу иистэнэр буолуохпуттан оҕолорбор суолбун аһабын дии саныыбын. Оҕолорум бары хин ситиһилээхтик үлэлии үөрэнэ сылдьаллартан наһаа дьоллонобут, киэн туттабыт, бары аймахтар бары киэн туттар дьоннорбут. Онтон бу үлэ оторунан бүтэр буоллаҕа дии? Оттон ый бүтэһигэр бүтүөхтээх диэн былааҥҥа бар. Баайаҕалар билин түөлбэнэн эрэйдээхтэр бары хас күн аайы сарсыардаттан киэһээҥҥэ дылы эмиэ ол туохтарын холбууллар. Ол метринэ метр оҥоһуллубут таспалары бары тигэн үлэлии дьаллар. Наһаа күүстээх ыарахан иһин илин күстээх буолуохтаах вовсе не туоһу кытта үлэҕэ. Көрдөххө намчы курдук гынан баран тигээри гыннаххына ыарахан кытаанах материал кытаанах. Киһи илиитин күүһэ наада. Аны бэйи бу бар суох киһибит үйэҥ арын быһа баҕарбыт баҕатын олоххо киллэрээрибит бары кыһанабыт. Бары ис дууһабытыттан кыһанабыт. Мин манна ол арчы дьиэтигэр мустан эмиэ уонча буоламмыт иһин таспа туос тиксибиппит. Альбина Афанасьевна, эн айымньылаах үлэҕэр өссө үрдүк ситиһиилэри баҕарабыт. Дьиэ кэргэҥҥэр дьолу, тапталы, доруобуйаны. Күндү көрөөччүлэр манан тиэргэн биэрии аһаҕас эфиргэ бэйэтин үлэтин түмүктүүр. Хасса хасырда көрсүөххэ диэри.